b'ay hin an papa, hoq toj hin t'um b'a hin b'a yin te' chalum. Pues que vaya. Junel key xyal ix hin kutz'in: Papa, ta key tu' jak'ala' yel ok hawow win, hoq wuk'toq Gramoxone. Ta bueno. Ey wet ay ek' kutz'in la, ax ti' la. Aquí está. Aquí tiene. Hayin mismo tu', hayin xa chi wi'teq yul yib'an q'inal, también hayin pax hoq wala' hoq eloq. Aq'omaq xin, manxa hoq hin wa'nej. Entonces pórtate bien, pues. Pues que ha' heb' mismo ha' ch'aloni, pero ko responsabilidad. Ta hayon ti' lalan ko kuyonteq heb', lalan kalon b'ey yet sq'inib', yet chuman, yet yey k'u, b'ay tu' ayok on ek' yetoq heb', hoq ch'ib'aj yet 18 año, borracho hoq elokoq, elq'om hoq elokoq, ya es su problema, manxa problema hach papá. Pero ta hach ti' xin lalan hawilonteq nani, tol chach ok t'ananoq, tzet cham chi swa'nej, es tu problema, papá y mamá, porque k'am chi yal b'ey. Xhi junxa ko lecturas, axka kay ti' la. Ix kab'e' ko Deuteronomios capítulo 11, versículo 19. Axa Eclesiastés. Eclesiastés, haxa kek'toq yib'an, ha' heb' naq nene' b'ay xon q'anab'i, haxa nani', haxa kek'toq yib'an pax axka heb' jóvenes, heb' ach'ej, heb' q'opoj. Maktxel ach'ej chi yaj sq'ab' kay ti' la. Ach'ej, q'opoj, a ver, jaq' heq'ab', para ver quiénes, cuántos jóvenes están presentes. Ach'ej, q'opoj. Jaywan ch'an ach'ej, q'opoj kay ti'. K'amxa wal. Bueno, xhi axka ti' la. Eclesiastés capítulo 11, versículo 9. Xhi: Muchacho. Maktxel heb' muchacho, heb' ach'ej, ma tol k'amaq. Abuelos ta xhi kay ti', entonces ay ch'an naq mamin ix chikay. Hal kay ti', muchacho, es decir, joven. Joven, conoce la felicidad mientras seas joven. Y toma tempranos las buenas decisiones. Elige tu camino como mejor te parezca, sin olvidar que Dios te pedirá cuenta de todo. Muchacho, ach'ej, q'opoj, xhi axka ti' la. Eyojab' hach ek' yin ha tzalojk'ulal junk'ulalil, a disfrutar ha ach'eal, ha q'opojal. Porque nani k'am heb' ko ach'ej q'opoj, k'am wal cha' disfrutar yach'eal sq'opojal. A los 13 años eyxa yune'. Ay, pobrecita. Xhi cham padre Wilmar, sq'anle cham ay jun ix yet tu'. Jayeb' ab'il hach chik? Yo tengo 13 años. ¿Y la bebé que tienes? ¿Es de tu mamá o es tu hermana? No, es mío. ¿Es tu hija? Sí. Ay, ¿qué pasó? Xhi naq pale. 13 años y ya tiene un su bebé. Pobre mamá. Tzet to wal hoq kute koq'inal. Hayex ach'ej q'opoj, xhi. Muchacho, conoce la felicidad, conoce tu felicidad con las familias. Il wal teq ha tzalojk'ulal, il ch'an naq ha papa kay tu' chi wal ay ix hin kutz'in ayin ti', también ay junxa ix ey ek' wetoq. Asan tala kax ix apni pax q'an wal ey. Ta wal chi wal kanoq, hoq apnoq koq'an jun kalib' tu' b'ey naq ta hechi. Pues man heyojtaq, man hoq wala' b'ey ok kan ey na, ta k'amaq hex apni, ta lantala chun hechalen heb'a yetoq. Ch'apni jun naq, ch'apni jun naq, ch'apni kuxhtaq Cándido, ch'apni kuxhtaq Pascual, y ch'apni kuxhtaq Francisco, b'ey tu', b'ey tu' wal chin tokoq, entonces mejor chi web'el hin b'a. Chi wal teq b'ay ix axka ti' la. Kutz'in, il ix ha mama. Il naq ha papa tx'atx'ani, hoq xanab' naq, hach wanab', hach q'opoj, ayokteq kay ti' la. Q'anle ch'an sk'ul naq: Papa, watx' mi ha k'ul? Mama, watx' mi ha k'ul? Papa, watx' ha we' kanoq, toq wil no' che ti'. Mama, man hach tx'awi, tx'awoq hin. Papa, ila ch'an jun ha tumin xb'et wi', xin mulnaj b'ay Barillas. Mama, ila ch'an jun bolsa ixim ha xeka. Conoce la felicidad con tu familias, joven. Porque ha' nani tzalojk'ulal smowal. Jóvenes, mak ex che ya' abrazo naq he papa? A ver, levanten sus manos. Mak txekel chi ya' junoq abrazo b'ay spapa yet chi q'inib'i, yet chi ey k'u. Un abrazo, papi. Hechi. Tx'oqtoq junoqxa winaqil hoq heya'ok he papa oq. Tek'b'il stono zapato yul hechop, k'amaq xin papa, he chi, ahí sí. Ha na'on te naq ha papa, ¿quién es tu papá? ¿Ah? Hoq yi' te naq winaq tu', stx'um te naq xil ha jolom axka ti', k'amaq papa, man k'ayoq tu' chin ha wute. Ahí sí, jal naq ha papa, tu'al chi el yaw, tu'al chi el yaw, tu'al chi el yaw, pero k'am tzet chala'. Por eso, porque hayon winaq on, tatol ay católico ti', man católico. Ay católico wal spek'al stek'way. Axan jun ti' lalan kaon kan ek' yin hesat ach'ej q'opoj, jachoj ha sik'a. Tzet hoq yun ha wilonteq ha familia, tzet ch'ib' ch'an naq nene', tzet ch'ib' ix nene', tzet sya'taqil yili heb' nene'. Tatol chi techax ha yilonteq naq ha papa ix ha mama, aka wetb'i. Porque ta k'am chi techay, ilxam k'al naq winaq, awojab' naq. Ilxa watx' to wek'oq yetoq naq hin papa. Haton yet 20 año hin hoq ok wetb'i, ahí sí q'opoj hach. Haton yet 20 año hin hoq ok wetb'i, ta xhi naq winaq, un hombre ya con músculo. Ajá. A ver tzet chejal chi aq'chaj ey, tu macho, tu caballo. Ha ta k'amaq, si ta junoq macho más niman chi ay, ay ch'an junoq naq 13 años, ayos. Niños. Tejan tol mi la chi yijtoq naq no' che, man hoq ok si' no' yuj naq. Haxa hoq meltzoj naq, hoq jay ok naq b'ay sna, b'ay he na, k'am yijatz jun che okoq. Tzet yuj? Porque no tiene capacidad. Ajá. Haton jun ti' chi yalteq axka ti' la: Muchacho, elige mientras seas joven y toma tempranos las buenas decisiones. ¿Qué decisiones tienes? ¿A decisión servir al Señor o decisión servir al hombre? Si tu decisión y vocación servir al hombre, pero a servir yin swatx'il, yin stolal, yin tzalojk'ulalil, yin junk'ulalil. Porque ta hach ti' k'am cha' tomar ha decisión, asan tol wal sjowal naq ha papa, sjowal ix ha mama, a wal yowaloq hin papa, hin mama ti', mejor hoq waxal ok wetb'i, tienes tu 13 o 14 años. ¿Qué pasa? ¿Qué pasó? Tzet chach i'oni? Entonces, recuerden, xhi, porque tol xhi axka ti' la, chal to kay ti' la: Las buenas decisiones, elige tu camino como mejor te parezca, elige tu camino. Sik' wal jun ha b'e, sik' wal naq winaq, sik' wal ix ix. Mak txekel ix ix ti' hoq hawi', mak txekel naq winaq ti', porque ha'on yuninal, ha'on católico on ti', ha heb' koq'opoj, heb' kuninal ti', cha enamorar heb' yin evangélicos. Y junxa cha enamorar yin naq buenas wal xi'on sjolom, naq eytoq scorona yul stx'uy, naq ey stumin, pero el hombre, el joven, no tienen dinero. Ha naq ach'ej tu' yetb'i ok ch'en tumin tu', no era de él, es de su papá. Ha ch'en tumin yetb'i naq winaq tu', man yetoq naq ach'ej tu', yet mame, yet txutxe. Elige tu camino, niñas, niños, elige tu camino. ¿Con quién voy a casar? ¿Con quién voy a terminar mi vida? Mak yetoq hoq waq' lajwoq hin q'inal, mak yetoq hin ichamb'i, hoq hin ixnamb'i. Porque ta maj ex ay ek' he mamin, he chikay heyetoq, q'anleb'eq ch'an junoq consejo, ila' yay ek' xchikay ti' la. Hayin ti' xin juli yet b'ay Estados Unidos yet año 2012. Y 2013 max hin q'anleni, ey to ek' ix hin chikay naq hin mamin. Naq hin mamin k'amxa chi yab' naq, entonces mejor k'amaq, ha ix hin chikay. Chikay, tzet ix hach titoq yetoq naq hin mamin ti', tom jak'al naq xa wi', ma tol ey kawanoq oxwanoq heb' naq xa wi'? Tzet xhi ix hin chikay? Asan ch'an naq ha mamin xwi'. Así chi wal ey hach cha wune', asan ch'an xa wetb'i, ey to ey cha k'exel ix. Consejo chi yaq' kan ix ko chikay b'ay on, jalon xin, tzet yili ko q'inal hayon ti' nani, ach'ej ti' la, q'opoj ti' la, k'am ch'an ey chi kaq' visitar naq mamin, ix chikay. El día cuando hoq kam ix, te extraño, abuela, xhi naq yin Facebook. Ya en Facebook, ¿para qué? Tzet cha extrañar b'ay ix abuela, cha extrañar ix, k'am juniloq xb'et ha tx'a' spichil, k'am juniloq xb'et ha k'is sna, k'am juniloq xb'et ha man ch'an junoq spichil. Xa wil ch'an hach mame hach, xb'et ch'an watx' ch'an junoq 5 quetzal, junoq 10 quetzal. Jóvenes, elige tu camino. También usted, papá y mamá, elige tu buen camino si estás en un mal camino con tu familia. Ta yetoq xa wetb'i, ay junoq k'exan b'eal b'ay hach ek'oq, Elige tu camino. Sik' junoq b'e, ay tet wal jun b'e chon i'on apnoq b'ay jun chi yiq reino de Dios.